i'r siwr. O, ffach. Cohedyn y Dafydd fyna. Jiw, na ffrog sydd i'r nom. Le mae hi'n meddwl mae'n mynd. Isnewyd, gallu ti mynd yn mewn nonsens heddi? Heddi! Siwmai! Wel, Liz, dyna glad bod chi'n sgwini y capel dod yma. Efallai mod yn anghywir, ond nid yw'n mynd credu'ch bod wedi mynychu ers tair ysmwch. Na, ddod, ti'n chwydrit. Ond i fod yn deg i fi, oedd hangover. Wel, dau ni wedi bod yn sâl iawn, gyda gwahanol beth ne. O, mae'n braf, gyda ni we. O, odi Liz, na, yn wir. O na, mae'n o'n adael a ni gorfod Robin ddau. O, Dafydd, hyn gyda'r toiledau cyhoeddus neu o tamau o bapur toilet. Papur toilet? Wel, i fod yn gwbl onest ydy Hedydd, gyda effach y job bydd o'n ar gwyla. Gan sy'n gyda papur toilet. I sachu'r ffroc mae eisiau fe wylbach. O, mae'n mynd i steino fi gwybod. Fi na fi. O, felly mae'n Frederick. Fi cael ei mas. O, ie, ti'n iawn, Sammy. Dwi mor lwcus i gael ti. Wel, dawns bach. Wydys o hwn yn dod ymlaen o gorfod ydy. Ti'n gwybod yma? O, beth o'r was. O, swrs. Bore da, Lisa. Testyn yn pregeth ydy yw candogau. Rydyn ni gyd yn delio gyda candogion mwy fawr am o dydd. Ac fel mae'r dywediad Saesneg yn dweud love a thy neighbour. What was it? Os ydy na'n byw mwy dda yn hwn i dyw. Wel, o, lle teimlo'n yn egwydo fan hyn? Ffôn? O, nag Elis fach ar eich. O, mae fe'n dda, nag ydy mewn wirioneddol lwcus bod siwbrigeth yn dda gyda yma. Dwi'n lwcus iawn mae gen i dau unwaith chweil yn y mwyd. A Chedig Jones a Dafydd fi. Jinglers! Ti'n diolch te? Hei, achos mae Harris yn sôn hyndia. Yn ôl sôn, na Mr Harris dan Mrs Harris yn y gwely gyda Mr Newton ti newydd nos i hau. Biodd yn rhag cryf yn y ddau o beth dwi wedi clywed. O, mae pa Chedig Jones yn yr eithi yn dda, nag wel. Ond mae Chedig. Rhaid ti yn mewn yn weid yr English accent. Amen. A gan ein bod ni'n sôn am cael ein cymdogiad heddiw, ac felly heb amaleithu mwy, ac yn siŵr bydd pawb yn mynd o'i mewn gyda mi, dilyn o gylladiad, Mr John Williams, ein codwr canu, yma yn eglwys Ffynnon Taith. Ac felly, yn absenoldeb Mr Williams, mae eisiau rhywun arnyn nhw i dal yn nodyn yr un gyntaf, sydd yn mynd i'r 274. Mr Thomas, a fyddech chi mor gerdded i daith paro hi. Sa'n siŵr o pwy wyt ti'n siarad, ond os dawn ni ffwr hyn. Dim ond yn magic show ar eich gwpsi. O, ie, iawn. Bach yn mistake, de. Ti yn y ffrigyn eich yn y mwyn. Ti'n digon i alarm ni yn fed. Hei, glywes di am Tom yn dala'r wraig Hanna yng ngwely dy hiwnos iawn. Na fo yw na. Yn ôl bob sôn, roedd Tom wedi rhoi gwbl o glwt i hyn. O,